Minekey. Minekey, ázizler. Nókistiń biznes júrgiziw ushın eń qolay kóshesi mine usı jer bolıp qaldı. Bunı Kuybıshev kóshe dep aytadı. Bul tárepte Aqtepa lavash boladı. Qullası, tolıstı eki tárepi. Eski garderob, kópshilik Nókistiń haqıyqıy jigitleriniń biletuǵın dúkanı, satılmaydı, arendaǵa beriledi. Qáleseńiz hayal-qızlar kiyimi, qáleseńiz er-azamatlar kiyimi magazini qılıp paydalanıp kete beresizler. Kamera tayın, kondicionerler tayın, garderob tayın. Qullası, premium klasstaǵı kiyim dúkanı ashıw ushın barlıq imkaniyatlar jaratılǵan. Tek kelesiz, kiyimlerińizdi ákelesiz, mine mınanday-mınanday qılıp qıstırıp, reklamanı jiberip, bul tárepte bir sklad boladı, bul jer bir sklad, bul tazalıq buwını dep aytıladı, ázizler. Zor. Bahası 600 dollar deydi. Sóylesemiz dep atırıptı. Ne isleydi, ne qoyadı, soǵan qarap. Jay aytılıw bahası 600 dollar dep turıptı, minekey. Usınday super magazin ushın, bunday qımbat, kóp pul remont jumsalǵan magazin ushın jaman emes. Tayın magazin ushın jaman emes. Magazindi arendaǵa alıw ushın, dúkandı arendaǵa alıw ushın siz 98 kodı menen 170 01 08 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Zor butik ashaman dep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Bul tárep bazar boladı. Saǵat, minekey, mınaw Aqtepa lavash garderob arendaǵa beriledi. Bizden uzaqlaspań. Jaqsı-jaqsılarınan usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.